Karbenglong CM Dr. Tuliram Rohang Sarap Kanda Chuning Ribangge Lapulo non Prabjin Pen La Sati Kram Sanpangke Arkupen Pasun Bek Nangku. Mimi hinunu ni tumpan tuwe funang kolo nang tum hongkep arnisi income abe nang kikian bajikre sira minuting ko apora lom rangers ar duty nang toilo hawai pura side na duty dam thapulo ni tum fanang toilo ni tum laso teng duty claim lo lapen rangers ar duty nang toya teng pen ahomu nebam lo suguna the di khela hum thom lapen ke bike splendor bike i hum ne blong ni tu patumi lapen la ke nep check pen aphit ini tu phana phernang hab lo boron kram sa poinut abai purlong boron kram sa poinut thengpi ga chong hu siguna thengpi ga chong hu nai amuni ni tu phanang dom lo tumi ni to penanang check lo ke bang bang gari lo nei na tum khela lo nei na tum ni tum duty ke claim ke la ke lu ya phanok pulon de pc ni tum duty ke claim le do ni tum emina duty che claim ta le vedet lo la se alang bang inut arleng thian da so se je ni tum phan dom na pilo la pen ke Akorti. pi posila an dom nai pilong pop ma alang lia korte pus ta me forest board chairman inut dolo la pen ke inut in charge cholo ranger cholo inut laso lahai tuma joine posi nitum osomar mati nitum areng ave pin pen nang lang rope pen nitum phala am dom nang pima posi nitum chema thalo lapen ke meme hinunu nitum phan towe funang konlo nang tum hongkep arnisi income ave osomar nang tum kupilo lahai ke claim ni nang tum lahai nep ne non mat lu non mat nang tum chethonamon posi nitum hanang pulo athi nitum komane hem pen nitum kinep ke van kali komane hem dam pen nitum nebor ile ke van kali towar lon tum petroling ke dam hut thela hum thom la pen bite de hum siguna thengpi long lo nitum lasi nitum phan meme junono to venang ton lo nang thilo nitum phan lasi lasona munit pulotan ne thengpi ke chong hu tum nitum forest department a phan jong se kang hu tum se tum la pan na kang ton na kang thi pulotan te nituma duty ka cheklem ta ning dono jin an sidu nitu Kamu nang liga ning Jason 0714 labang so agari pensi alang linang dun bom lo lapen nitum Labang sogari ke kang hu tu magari be. nitum ana telong lo athela tum ta kat lab lo Kadlap lo tu. lapen la jitu bai da bang da kaju lo mat itum bang ke jitu red handed long kopi pisi ke long ma labang so hormu bang ke one lab lo itum non dak department ar lo sidu lo labang ke ke nitum ta juno athe nang ton pega nitum phan athe department of phan kang ton nitum privacy phan kang ton bosona ka pregalam nitum department of phan isi forest department assam forest department of phan sin tum kang ton lasi laso kang ton kona pensa lang aja kong elong ma lake ake thi ding tum posta me lang phan tarlip nangi tumi nang li tum kenep do theng pi ge ko pi theng pi lo la pen market value kwan bak doi la so theng siguna theng pisai de Sigun. tumi neblo lapen a piece bang ke 51 piece a piece bang long lo lapen thela hum thom Kona dim lo net dam ne. Hawaipur station na dung Karbiang long pen Assam border long sinep long lo patu Khojai district si pon pola tu. labang so boron kram sa pu bona munit ani wang da la son theng pi chong hu si claim bom birta ke long mange je aju pon bom palam sin tum birta long lo lapen dude sang se pen itum claim bom lo la anar ni pen itum ribom asta me long le asa tumi bang ke anar lo erdang si hela pachi yeng lo lapen komane amalik bune pinela a number lang lo polon de chini de agari number Agari nomor bang ke. Pen sang kita kapang hu bang mohol chini ne. Kuma mohol chini na JCB ponpo. Dampar ponpo kapat tuk ma kapat tuk. Kita kapang hu lapen sang kita kapang hu. lasi Lasin nili tumang chuning ri bangke lapulo Karbenglong CM Dr. Tuliram Rohang Sarap Kanda chuning ri bangke lapulo non Prabjin Pen La Sati Kram Sanpangke Arkupen Pasun Bek Nangku.